Һаумыһығыҙ, эфирҙа яңылыҡтар, студияла Фәрүәз Рафиҡов. Сибайда үткән 3-нче Бөтә Рәсәй Урал аръягы 2021 инвестиция һабантуйының эшлекле программа сектарында бик күп саралар ойоштырылды. Шуларҙың иң мөһимдәренең береһе Инвестицион комитеттың инвестицион сәғәт форматындағы ултырышы булды. Форумдың тағы 3 майҙансығында стратегик һәм дискуссия сессиялары, экология, сәнғәт, ауыл хужалығы, мәҙәниәт һәм туризм үҫеше буйынса ҡаралған түңәрәк өҫтәлдәр эшләне. Сарала инвестицияларҙың дөйөм күләме 2,5 миллиард һум тәшкил иткән 5 инвестицион проект ҡаралды. Инвесторҙар Сибай ҡалаһында макарон изделиелары етештереү линия цехы төҙөргә иҫәп тота. Шулай уҡ Сибай һәм Өфө ҡалаларында реодент, имплантация һәм протез үҙәктәре асыуҙа күҙаллана. Инвестиция һабантуйында хеҙмәт етештереүселеген арттырыу, иҡтисадтың сәнәғәт секторына ярҙам итеү мәсьәләһе тикшерелде. Милли проектты тормошҡа ашырыу буйынса 2 ойошма Юж-Урал групп һәм Өфө приборҙар эшләү етештереү берләшмәһе йәмғиәттәре менән хеҙмәттәшлек буйынса килешеүгә ҡул ҡуйылды. Сарала киң мәғлүмәт саралары вәкилдәренә ковид дәүре саҡырыуҙары, киң мәғлүмәт саралары власть һәм йәмғиәт күҙлегенән тип аталған медиа-сессияһы яңғыраған фекерҙәр ҡыҙыҡ булды. Макдональдс яуаплылығы сикләнгән йәмғиәте генераль директоры Марк Карен республика хөкүмәте менән Рәсәйҙәге алдынғы йәмәғәт туҡланыу селтәре араһында хеҙмәттәшлек тураһында килешеүгә ҡул ҡуйҙы. Киләһе 5 йылда Макдональдс төбәктә 7-гә тиклем яңы йәмәғәт туҡланыу предприятиеһы төҙөргә йыйына. Унда 600 самаһы эш урыны булдыра аласаҡ. Дөйөм инвестиция күләме 650 миллион һум тәшкил итә. Шулай уҡ компания Башҡортостанда Рональд Макдональдстың ғаилә бүлмәһе тип аталған бушлай ғаилә ҡунаҡханаларын асыу мәсьәләһен тикшерә. Бында республиканың балалары дауалау ойошмаһының береһендә оҙайлы дауа алған балаларҙың ата-әсәһе йәшәй ала. Бүлмә, ял һәм ғаилә уңайлылығы булдырыу урыны тип күҙаллана. Бында уйын зал, йоҡо, аш-һыу, ванна бүлмәләре буласаҡ. Шулай итеп, ҡунаҡханаға эләккән ғаилә ваҡытлыса булһа ла дауаханала ятҡандарын онотоп тора аласаҡ. Урал аръягы 2021 инвестицион һабантуй секторында Global Management Challenge стратегия һәм бизнесҡа идара итеү буйынса халыҡ-ара чемпионаттың төбәк этапы финалы еңеүселәрен бүләкләү тантанаһы Сибай ҡалаһының Коворкинг үҙәгендә үтте. Төбәктә чемпионат Башҡортостан хөкүмәте һәм стратегик башланғыстар агентлығы ҡатнашлығында ойошторолдо. Ярыш глобаль конкуренция шарттарында бер ай эсендә компания менән идара итеүҙең әллә нисәмә йыллыҡ тәжрибәһен туплау мөмкинлеге биргән комплекслы компьютер бизнес симулятор ята. Чемпионат шулай уҡ теоретик белемде практикала ҡулланыу мөмкинлеген бирә. Алдынғы бизнес ойошмаларҙың идара итеү серҙәренә төшөндөрә. Республика Башкортостан впервые принимает участие. В этом году мы вышли с инициативой Global Management Challenge стратегик беренселек буйынса донъяла иң ҙур чемпионат. Унда Башҡортостан Республикаһы быйыл беренсе тапҡыр ҡатнашты. Үҙенсәлекле ярышта ҡала, район хакимиәте башлыҡтары, бизнес-шерифтар, эшҡыуарҙар бергәләшеп бизнес-предприятие менән идара итеү уйындары ҡорҙо. Әйтергә кәрәк, беҙҙекеләр беренсе йыл ғына ҡатнашһалар да, уңышлы ғына сығыш яһанылар. Халыҡ-ара чемпионатта ла еңеүгә өмөт бар. Ярышта ҡатнашыусылар иғтибарына старт күрһәткестәре бер иш булған виртуаль компаниялар тәҡдим ителә. Уйында ҡатнашыусылар шул компанияларҙың комплекслы үҫеш, иҡтисадта һәм донъя баҙарындағы конкуренция шарттарында уның менән идара итеү стратегияһын эшкәртергә тейеш. Командаларҙың маҡсаты үҙҙәренең виртуаль компанияһына инвестиция йәлеп итеү өсөн һәр аҙна һайын маркетинг, производство, кадрҙар, финанстар, логистика өлкәһендә 75 стратегия ҡарар ҡабул итеү. Шул уҡ ваҡытта башҡалар менән ярышыу ҙа зарур. Чемпионаттың беренсе турҙары интернет аша онлайн уҙғарылған. Сегодня у нас проходит финал Кубка Башкортостана. В него прошли 8 лучших команд из региона. Был чемпионат ҡатнашыусылар өсөн бына тигән ҡоралы. Ул идара итеү өлкәһендә белемдәрҙе һәм мөмкинлектәрҙе киңәйтергә киң офоҡтар аса. Заманса технологиялар бер урында ғына тормай, бер-береһен уҙып китә. Теге йәки был өлкәлә уларҙы нисек тиҙерәк үҙләштерә алһалар, хеҙмәт баҙарында иң ҙур ихтыяж менән файҙаланылған белгестәр булып китәсәктәре. Ярыш тиҙ ваҡыт эсендә үҙенең идара итеү һәм шәхси сифаттарында камиллаштырырға мөмкинлек бирә. Шулай уҡ чемпионат теоретик белемде ғәмәлдә ҡулланыу мөмкинлеге бирә һәм бизнес белем биреүгә әйҙәгән донъя тәжрибәһен берләштереп, төп идара итеү һәм шәхси күнекмәләрҙе эшләргә ярҙам итә. В данном мероприятии участвуем впервые. Очень интересно. Сейчас идет у нас второй этап. Надеемся победить. Бындай сарала беренсе тапҡыр ҡатнашам. Шул тиклем ҡыҙыҡ, мауыҡтырғыс, әле икенсе этап бара, еңеребеҙгә ышанам. Эшҡыуар власть вәкиле бер командаға берләшеп, бер идеяны алға һөрөү тейешле һөҙөмтә бирә. Уйындың форматы оҡшай, чемпионатта ҡатнашыу тик ыңғай ғына үҙгәрештәр бирә.
Чемпионатта беренче урынды Строй Маркет оешмаһы яуланы. Көмеш медалга шәхси эшкуар Туктаровтың хезмәткәрләре лайык булһа, 3нче урынды Стәрлетамак район хакимияте вәкиле Айдар Абубәкиров алды. Еңүчеләр 24-25 сентябрьдә Түбәнге Новгород калаһында Башкортстан данын яклаячак. Команда составында Хайбулла, Кыйгы, Борай, Стәрлетамак районы эшкуарлары инде. Дилбар Султангилдина, Гүлдар Кадаева, Татьяна Огурцова, Руслан Комушкулов, Илдус Сурин, Любовь Карпова яңлыктар өчен. Урал аръягының баш калаһы Сибай 3нче Бөтәрәсәй Урал аръягы 2021 инвестиция һабан той мәлендә икътисади, мәдәни һәм кәсепчелек үзәгенә әйләнде. Бәхетленең кунагы бер көндә тигәндәй, Сибайдар бер юлы кала көнендә билдәләнә. Урал аръягы тавышы балалар шоу проектының 2нче мизгеленә лә ошо көндә йомгак яһалды. Март айында ук старт алган Урал аръягы тавышы балалар шоу проектының финалына 11 катнашучы сыкты. Ярыштың алдагы турдарын уңышлы үткән талантлы, сагыу тавышлы кызлар менән остаздар Руслан Тимербулатов, Сөмбүл Муратова, Алтынай Вәлитов, Аннет Подрядова эшләне. Участие в проекте все равно дало какой-никакой опыт. Проектта катнашу тәҗрибәмдә арттырды. Әлегә шул тиклем тулкынланам. Зур сәхнәлә халык алдында йырлай алмай куйһам дип борсылам. Ярыш инде куркыта ла, тулкынланам да. Но вот сейчас у меня как бы такое праздничное... Кайфым байрамса, эмоциялар баштан ашкан. Кешеләргә бәхет өләшкем килә. Мин бүген сәхнәнән йырлаячак ерым да ошо хакта. Сейчас мне страшно. Я стою и трясусь, мне страшно, как обычно. Тулкынланам әлбиттә. Ярыштың бөтә турдарын да уңышлы үттем. Еңүгә ышанысым бар. Зур сәхнәлә сыгыш яһауы үзе бер мәртәбә. Әмма был шоу, бында табигый халаттан тыш, СМС тавыш бирүдә әүдемлек ныклы исәпкә алына. Тап уның һөҗүмтәһе буенча еңүче билдәләнә. Шулай итеп, Сибай музыка мәктәбе тәрбияләнүчесе Карина Таджетдинова иң күп СМС тавыш йыйып еңүгә өлгәште. Уның өчен 336 кеше тавыш биргән. Төп приз алдан вәгъдә ителгәнчә 50 мең һум түгел, 200 мең һумга тиклем арттыруды проекттың багучысы Башкортстан Республиканың Дәүләт Йыелышы Корылтай депутаты Денис Назаров үз өстенә алды. Бүләкте кызга республика башлыгы Ради Хабиров тапшырды. Я хочу передать огромную благодарность моей семье, маме, папе, сестре. Еңүемә шул тиклем шатмын. Ата-әсәемә, апайыма рәхмәтлемен. Улар миңа ышанды. Шулай ук йыр буенча укытучым Дина Хәсәновага, класс итәкчемә, классташтарыма, минең өчен тавыш биргән һәркемгә рәхмәтем сикһез. Мин һеҙҙең бөтәгеҙҙе лә нык яратам. Еңүемә һаман ышанып та етмәйем. Сибайдагы тамашаның төп кунагы Рәсәйдең халык артисты Валерия Карина Таджетдинованың әсәйгә арнап йырлаган йырын иҫе китеп тыңланы һәм сағыу тавышлы йондоҙҙар Сибай кеүек Рәсәйдең бәләкәй ҡалаларынан сығыуын әйтте. Гөлдар Кадаева, Ринат Музафаров, Ниязмир Хайдаров, Илдус Сурин, Любовь Карпова яңлыҡтар өсөн. Был бүгін көндәге бөтә яңлыҡтар. Һеҙҙең менән мин Фәрвәз Рафиҡов булдым. Беҙҙең бөтә сығарыштарҙы ла Instagram, бәйәнештә һәм YouTube селтәрендә ҡарай алаһығыҙ. Һау булығыҙ!